tus muaj kaum npaj los nqa tes ua tsaug, tus muaj me los nco nej tus txiaj tus ntsig mus ib txhis na. Yuav zaub noj na, yuav mus ua tshais ua hmo. Qhov nyiaj xoom qhov pub cov neeg dig muag los kawg dig ntxwg laj ntseg os. Qhov nyiaj os tus me ntxhais, pub rau cov neeg txom nyem, ob tug no yog dig muag tsis muaj chaw khwv noj khwv haus, thov me ntsis nyiaj, muaj 10 npaj kuj tau, 20 npaj kuj haj yam zoo, muaj tsawg npaj los nqa tes ua tsaug los. Ob tug no txom txom nyem lag lag ntseg dig dig muag, twb tsis muaj niam muaj txiv li os. Koj tus ntawm koj xav hais tias peb pab no yog nws dab tsi, es koj thiaj muab pob zaub qias nws npaum no rau peb vam los? Kuv thov txim os, twb yog kuv muag los lawv tsis tau yuav zaub es kuv tsis muaj nyiaj kuv thiaj muab pob zaub no rau nej coj pem ua hmo xwb os, es nej yog neeg dab tsi no? Koj xav paub hais tias peb yog neeg dab tsi puas yog? Cuab koj ob lub pob ntseg mloog kom zoo zoo na. Mloog, mloog, hais saib peb yog neeg dab tsi. Peb yog thov khawv. Hais rhuav plhu luaj. Mas, hais saib. Peb yog neeg thov noj thov haus. Rhuav plhu luaj li, hais tau qhov tseem ceeb li mas. Peb cov no yog neeg thov nyiaj na, xav paub los pob zaub no xwb es muaj dab tsi rau peb na? Koj tus neeg ntawm koj, pob zaub no xwb es muaj nqis koj xav tias tsim nyog peb tuaj kev thov no los? Cas ua dog ua dig saib tau peb. Koj yog leej twg koj tos peb mas? Kuv yog tus nug na. Tsoom ntsej muag ntawm koj, tsuas muaj pob zaub li noj ces zoo kawg mas. Tsuas tsis quav dej quav npua, quav qaib coj mus laij no mas. Seb noj tsis noj, tus liam mus. Nyob rau lub sij hawm no los ces kuv kuj yog uas tuaj thau tau li uas ob xej tshuaj ntawm no ces npaj xa mus rau uas ib tug niam phauj nws nyob rau sab Nyab Laj teb. Ces kuj yog tus niam phauj ntawd nws thiab nws tus phooj ywg uas ho koom nyiaj yuav ua ke txog ntawm cov tshuaj ntawm no na. Ces li uas cov tshuaj ntawm no no ces nws mus kho rau cov tib neeg uas ncauj plab kem, ncauj plab av txej, los yog tias nyob rau ntawm yus txoj hnyuv laus nws tawm pob xoos pob, los ua rau yus tawm rooj nyuaj nyuaj kawg nkaus, tawm rooj tsis zoo nkauj, tawm rooj ua lub ua log, los yog uas koj hauj xwm tau hais tias koj ua pa tsw ntxhiab tsw phem, ua pa tsw tsw quav kawg nkaus, yus tsis uas xav mus nyob ze yus tej phooj tej ywg, vim rau qhov tias yog yus mus nyob ze lawm yuav ua rau lawv hnov yus tus ntxhiab tsw phem no na. Yog li ntawd cov niam cov txiv, lub sij hawm no koj puas yog ib tug tab tom mob ncauj plab uas noj tsis tau khoom qaub, noj tsis tau khoom tawv, noj tsis tau khoom ntsim lub li no? Yog hais tias koj muaj mob li no lawm, koj xav tau txog ntawm hauv tshuaj uas koj pom nyob rau ntawm kuv tus lub nrog lub cev ntawd los yog koj pom nyob rau ntawm kuv xub ntiag ntawm no, koj txhob ua siab deb na, koj txhob ua siab deb. Qee koj lub sij hawm los noog kom tas thiab los yuav cov tshuaj ntawm no coj mus siv. Kuv vam thiab cia siab tias yog peb cov niam cov txiv los yog cov pog cov yawg txhua leej txhua tus, yog nej los yuav tau txog ntawm peb hauv kuab dej kuab tshuaj ntawm no lawm, peb hauv kuab dej kuab tshuaj ntawm no nws yuav pab tau nej tus mob kom nws zoo tus qab na. Rau qhov tias kuv yeej keev xa mus pab rau cov niam cov txiv los yog cov nkauj cov muam uas lawv mob ncauj plab, mob raum tuag, mob ntshav qab zib tes taw to qhov los yog hais tias cov tib neeg uas mob ntsws mob plawv, mob tuag tes tuag taw ib txwm mob li uas cov me nyuam uas mob thaum 3 hlis tuaj txog li tam sim no muaj 4 lub xyoo lawm no los uas kuv twb muab rau lawv noj lawv twb tuaj yeem pab tau thiab twb zoo tau. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias yog koj los siv txog ntawm kuv hauv tshuaj ntawm no lawm, koj tus mob nws yuav pab tau kom koj tus mob uas koj muaj nyob rau ntawm ko nws zoo tus qab nrho puag ntawm koj na. Yog li ntawd cov niam cov txiv nej leej twg uas nyob rau sab Nyab Laj teb, nej los pom txog ntawm kuv daim live ntawm no lawm, nej xav tau tshuaj yuav los mus kho txog ntawm nej tus mob, thov caw nej hu tuaj nrog kuv sab laj nyob rau hnub no tau. Yog nej yuav tshuaj nyob rau hnub no, hais txog ntawm nqi xa kuv yuav pab nej them tib si na. Yog li ntawd cov niam cov txiv, qhia rau nej paub tias peb cov tshuaj ntawm no ces uas nws yeej yuav kho tau uas ntau ntau yam kab mob thiab. Peb cov tshuaj ntawm no nws muaj os yos tib si na yom, nws muaj os yos tib si, txawm nws yuav xa mus rau Nyab Laj, xa mus rau Thaib, xa rau Amelikas, xa rau Suav, peb yuav tsum ua os yos tib si ces peb yuav tsum xa tau rau nej na. Tsuas yog nej muab tau nej li chaw nyob rau peb xwb no ces peb tuaj yeem xa tau txog ntawm peb hauv kuab dej kuab tshuaj zoo zoo li uas peb cov niam cov txiv nej tau pom nyob rau ntawm kuv nraub qaum ntawm no, tuaj yeem kho tau nej tus mob uas nej muaj nyob rau ntawm ko kom nws zoo tus qab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias yog nej los pom txog ntawm kuv daim live ntawm no lawm, nej muaj mob muaj nkeeg tsis muaj txoj kev tawm, nej yuav hu tuaj nrog kuv sab laj txog ntawm nej tus mob thiab. Kuv los kuv vam thiab cia siab tias kuv yuav kho tau peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej muaj mob nyob rau ntawm nej lub nrog lub cev kom nws zoo tus qab. Rau qhov tias kuv yeej keev kho coob leej coob tus nws zoo lawm. Yog nej cov xav pom cov clip video uas peb av tau ntawd los nej mam li hu tuaj nrog kuv tham, kuv xa tuaj rau nej saib na, txhawm rau qhov kom ua kev ntseeg siab. Yog li ntawd ua lub sij hawm no no ces uas kuv npaj mus xa tshuaj thiab ces los ntsib rau tsoom niam tsoom txiv peb txhua leej txhua tus no xwb. Nco qab ntsoov koj muaj mob lawm txhob tos. Yog lub sij hawm no koj yog ib tug tab tom mob ncauj plab, mob ntsws, mob ntshav qab zib, mob raum muaj pob zeb, raum tuag li ntshav, los yog tias uas mob tua tes tuag taw, mob plawv tej no, koj los pom txog ntawm kuv daim live ntawm no lawm, yog lub sij hawm uas yuav kho koj tus mob ces nws yog uas lub sij hawm koj los pom ntawm no na. Yog li ntawd peb los ntsib li no xwb, mam li noj qab nyob zoo rau txhua leej txhua tus. Yog koj tsis tau muaj mob thov kom koj txhob muaj mob muaj nkeeg mus ntxiv. Yog koj ho muaj mob lawm tsis paub txog ntawm hauv tshuaj kho hu tuaj sab laj tau. Kuv ntsib rau tsoom niam tsoom txiv no xwb, kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus sab laj txog ntawm nej tus mob na. Peb los sib ntsib no xwb ne yom, sib ntsib dua na.